Теп хуламырды шендерю парги чумынде вырначны шерзене хытлых кырдеші. Шубашкарын илемлі дейлер дюлі дадачи шүлде вырначны вырынзенжен при шутланат был. Парк тавражы малдан кебеге хюлі. Шене микрорайон азыну комплексы бейуна жар булмалла. Шана май жинзен дюре хыйду журалать. Шүртсене хабартма бұштазан парга зиен көймеші. Шекленеген шүртсем шар мұхтавин монументи бейуна жар келі жүлін көрінеші. Санкт-Петербургри проект хадырлеген пірлежі шагайдузіне хуравлама тұрышыде. Егер гунда паян пұштарына пулас жилой комплексын малашлы пурнышне ынланма мінле булать. Кашен день, мэнле лайхрах, мэнле хотларах шинзене вали, тезе онлайн мабуштарна, кунда шубашкарын пиде пулдарулла даматур архитекторызен буштарна, ёшкин день вара шубашкара вали лайхрах, мэнле пуласла жилой комплекс тумалыне, онлайн зэльме тоже бур. Кувырында шүртсем жешіклемеші, лаптыға пұр енлінде адаландырма палырдашы. Нұмайышне хумхандарыған ұйдуда ұжымланад, күнді шере сұтмашы, она тара барашы. Парға пұрын малый комплексран ұйырма ядарлы хутлық ергелесіне де бұқсату жеше ваплызем. Халық шыншак вырын ұзылы, пұрынма мелі лаптық Шаунбегех мемориал комплексін пілдерішне жуғатмазыр, туристсене де елірдеген вырын болзадымалла. Проекта бұжараган земшак надебе құрашы. Шыр лаптығы адыл живығынде вырнашны май шыран херіне де хытлы. Шендерю парка живыхинде лаптыга епрере хадалындарасыне шурла уехин вишинде палыртма тілле влартна. Республика Гларымвали Алина Сусметова, Дамир Хантимиров, Георгий Кривошеин.